Arkadaşlar merhaba. Bu gördüğünüz CNC mantığıyla çalışan bir plotter. Bu plotter bunun ucuna matkap koyduğumuzda bir şeyi işleyebilecek hale gelebilecek bir makine. Biz bununla sadece yazı elde etmeye çalışıyoruz. Amacımız buydu. Pek başarılı olduğumuz söylenemez ama görüntü itibariyle başarılı sayılabiliriz. Bu bunun X ekseni, burası da bunun Y ekseni. Biz bunları şu iki tane ekseni ve motoru, içindeki step motoru DVD ve fark etmez CD-ROM'lardan söktük. Bunları Balıkesir'de bir abi bize bedavaya verdi, sağ olsun. Bu şurada bunun ekseni var. Buradaki step motorlar bu ekseni oynatıyor. Burada da Y eksenimiz var. Buradaki step motor da bu Y eksenini oynatıyor. Z ekseni de bunun ben bunu XY olarak da yapabilirdik ama Z eksenini de ekledik kalemi kaldırması için. Şu gördüğünüz servo motor sayesinde de yukarı aşağı indirerek biz bunu 3 eksen haline getirdik. Şöyle yanından da çek Burhan'ı. Biz bu step motorları malum Arduino ile besleyemiyoruz. Zaten beslesek de yetersiz olacağı için mecbur shell kullanmak zorunda kaldık. Shell'imizin üstünde L293D mikro çipi var ve 5 voltla besliyoruz. Biz bu 5 voltu da Arduino başka bir Arduino'dan veriyoruz. Farklı şekilde de verebilirdik. Yani 2 Arduino kullanmış olduk. Biz şimdi kodları da göster. Bu kodları hazır aldık. Malum bunları kim yazıyor ben de çok merak ediyorum. Şurada görüldüğü gibi 95-50 yani bir 45 derecelik yukarı indirme aşağı eğilimi var. Dur. Biz bu Arduino ile bilgisayara haberleştirerek, buradaki COM üzerinden haberleştirerek buraya bir G-code dosyası gönderiyoruz. Daha önce Orkut'un da bahsettiği gibi 3D printerlarda, CNC'de G-code dosyalarıyla çalışıyor. Bu G-code dosyasını da gönderebilen, internetten indirdiğimiz, tabi kendimizin yazmadığı böyle bir değişik program var. GCTRL adında. Burada portumuzu seçip haberleştirebiliyoruz. Şu an port takılı olmadığı için. Şimdi taktık. Bir kapatıp açalım. Buradan P'ye basıp portumuzu seçebiliyoruz. Portumuzu seçtikten sonra da hızını ayarlayabiliyoruz, durdurabiliyoruz veya kaldığı yerden devam ettirebiliyoruz. Güzel bir program. Buradan G'ye basarak biz çizim seçebiliyoruz. Şuradan saçma sapan bizim çizmediğimiz, sorunumuzun da bu olduğu bir G-code dosyasını, ne olduğunu bile bilmediğimiz bir G-code dosyasını nerede cilyası gönderelim mesela. Gönderelim ve saçmalamaya başlasın. Dur. Şu an motorlarımız dişli atıyor. Bunun sebebi de buradaki hazır G-code dosyasındaki 8'e 8 yazılmış şeyi bize 4'e 4 lazım. Onun için motor fazla ileri gitmek istiyor ve dişli atıyor. Ondan dolayı da çizim böyle saçma sapan oluyor.